Guys, sal chwi thangkha. My vlog guys, to phai sokpaiha chwng tabuk kwtal vlog tugui. So guys, chwng joto Rasmela thang ready. Kotorogo phai khakjak khe nogo. Hi guys. Hinkhe norok aro thangkhe laidi. So malainai next part o. Bye bye. Guys, tabuk hinkhe chwng lama himlai tongo. Norok laidi, chwng Rasmela thai malainai norok bai next part o. Khe amo khe chini Makali. Tai abo khe chini mwsanai team rok. Miss Gong tongo tei Noyon, Pallab, Bino joto no tongo. Hinkhe guys, norok joto malaidi next part o. So bye bye. Phai sokpaijak hinkhe norok joto. Ayang sede kanai, ai bisi hapde. Phaide, phaide, joto. Guys, chwng phai sokpaiha mela o, norok laidi hinkhe chwng tabuk himlai thang tongo lama lama o. Khe iko. Tei hinkhe aro thangwi chwng jotono phunuknai phai aswk do. Hinkhe aro phai aswk bai tabukni bagwi next part o malainai phai. So haino hai guys, chwng mela phai sokpaikha. Abo hinkhe aro hinkhe borok niramis, ami khan jotono chapaio. Chwng soya khodo phiya norok laidi. Tei chini gana joto tok dathek, wok bahan jotono chapaio. Hinkhe guys, norok laidi chwng mela o entertainment kisa mwsalainai koi dekla. Like, comment, share. Guys, hinkhe chini video no chajai to hinkhe like, subscribe, comment khaina ta pokdi. So norok malaidi aro thangkhe next part o. Bye bye. Milte hain next part mein. Omo khe chini Johnny Singh. मैं हूँ क्या? मैं हूँ, imo hai Gong Bing. Mane. So guys, chwng khe single himlai tongo. Hinkhe guys, kisa chalainai khomrok. Omo le mikhen kuphur se. Hinkhe guys, lailaidi do, chwng mela thangna norok bai malai sinai next part. सजना जी मैनू छड्ड के नहीं जाना कदी, झूठे वादे सही दिल से निभाना कदी, लंबी रातें सही ख्वाब तो दिखाना कदी, मैं हूँ तारा तेरा चांद बन जाना कदी, परदेसी तैनू जरा जिस्म का शौक नहीं, दिल दीवाने तैनू बेवफा का रोग नहीं, कुड़ियों दा मेला कुड़ी नाल तेरी मौज नहीं, तू ही है रब दूजे रब की कोई खोज नहीं। जान मेरी जानी। तो ये है हमारा गोविंद भैया है। जो बेचारे आज मेला घूम रहे हैं। बेचारे ब्लॉग नहीं बना पा रहा है, इसके दिल में बहुत दुख है अभी। ऐसी बातें नहीं है, पैसा की कमी है, इसलिए फोन खरीद नहीं सकता। भाई, उसका एक आईडी है, आप लोगों को पता है शायद, मेरे साथ रोज वीडियो बनाती है। नहीं बनाती है ना। सो उसका वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके फॉलो कर देना, और अच्छी लगी तो उसकी वीडियो को like, follow and subscribe कर देना, ठीक है? बाय बाय, मिलते हैं अभी। Rinai painaisa kutta है। So bagis painaisa kutta है, ठीक है, बोनी के लिए। Bye bye. So guys, chwng tabuk mela le phai, six mato phai sok bai go. Norok tabuk lai. Chwng aro tini belai kaham bo phunuknai, hamya bo phunuknai. Joto rok phunuknai, norok joto laiye chini video no enjoy khaidi. Kok hamya rokno ignore khaidi. Abo lai normal kok, tabuk dino kuno kok kaham sanai borok kwrwi. Joto ang bai baksa himdi, norok joto kaham lama phunuknai. Tei ang bai baksa himkheno norokni bwkha ekdo uska kanai mela laina hinwi. Amo khe kisa video quality hamya wngkha. To so, laidi kisa baire ni. So, norok joto bahi. So, ate lagi na do, baire. So guys, Norok jotono nukha na tabuk. Bahai khe tabuk hinkhe bisingni phunuknai de chwng. Kaisa kaisa khlai phunukmani laina chesta khainai norokni bagwi. So norok loi tongdi logio. Hambai. Guys, norok lai tongdi tabuk hinkhe chwng salainai norok obono phunuk do. Norok laidi, belai no enjoy khailai di. So, malai di next part o. A few moments later. Guys, hablaijak chwng party rwmanai. So guys, हम लोग अभी खाना खाने बैठे हैं। गिलास पकड़ो, पानी तो। 2000 years later. Phuruni 5ta baji paikha, mane mela paikha do. Chwng tabuk se no thani phaio. Saimaya, tabuk no saibo belai kheno ma thungnai. Video edit khai, finally saimaya khwnarok. Romdi ta. Hinkhe norok lai tongdi. So guys, norok lai tongdi do, paiya sak lai tongdi, hambai. So bye bye, मिलते हैं next. Bye. Jotono phung kaham, tabuk chwng no thani thanglaio. Norok aswkya lai tongmani bagwi hambai jotono. Tei ani channel o kwtal hinkhe like, subscribe, comment khaina ta pokdi. Tei hinkhe hambai ang mane hor hani muktwi ani bai mokol kisa tabuk hai wngjak. Ja phuli paijak hinkhe. Guys, jotono phung kaham, good morning, hambai jotono. Tei loge ri tongmani bagwi. So, bye. Malai kha next part o. Chini gari sokphaio. Thangkure. Aya. Okay, guys.